Wasy-syakku adhrabun salasatun, ay anwa'un salasah. Keragu-raguan itu jenisnya tiga macam. Bi iskanil ha lil wazan, salasah, gitulah. Ukhra, nang lain, ay ghaira ma taqaddama, selain nang telah lewat pembahasannya, ada lagi masalah ragu-ragu ini tiga. Qala Asy-Syaikh Abu Hamid Al-Isparayaini bi fathil fa war ra nisbatu ila Asfarayain baldatun fal. Nah. Fal ula, yang pertama dari yang tiga, syakkun, ragu-ragu, ala aslin muharramin tara, ay syakkun tara'a ala aslin muharramin. Keragu-raguan yang mendatang atas asal keharamannya. Nah, jadi asalnya itu diragukan keharamannya. Seperti kama law kanat qaryatun, sebagaimana adalah qaryatan, adalah itu kampung nih. Fiha qaryatun ya. Kama law kanat qaryatun, berarti karyanya tam di situ. Sebagaimana apabila ada satu kampung, lah karyanya tam, makna wajad. Fiha, pada itu kampung, muslimuna wa majus. Takumpul di situ orang Islam lawan orang-orang Majusi. Nah. Wa wujidat fiha syatun madbuhah. Ditemukan di kampung itu kambing nang sudah bersembelih. Syarat menyembelih itu kan muslim. Bebinian boleh ja, betul. Nah, semalam ada betindik boleh gaya, nyawa gin betindik. Ada besunat gin boleh. Ya lah, asal muslim. Kakanakan mama ada baik. Kalau belum besunat bapak. Nah, ada nang betindik kada boleh ja nyumbelih ayam, lucu. Habis mengiau tuan guru. Padahal ini mah abuti tuan guru jua gini. Kira tuan guru jua fatwa, ada boleh ja menyumbelih mun betindik. Pas tawang au dikiau orang tarus. Ada apa itu nih? Karena masalah betindik ini khilafiah jua. Ya kan, khilafiah jua. Kan Syafi'i kalau mengharamkan, tapi Imam Ahmad kada. Lakian, amun binian kada jadi masalah. Masalah lah. Ini binian, lakian nih. Nah, jadi di kampung itu terdapat tuh orang Majusi ada, besai. Sungai Balum situ umat kumpul. Ih, orang Muslim ada, Majusi ada, Nasrani ada. Nah, tang ada di situ kambing sudah besumbalih. Ujar Abbas, siapa nyumbalih ini? Amang itu aja. Ya kan? Amang Majusi itu aja. Nah, kaya apa ngitu hukum kambing itu? Fala tahillu, kada halal itu kambing hatta yu'lama, kecuali diketahui annaha dzukatu muslimin, bahwa itu kambing sembelihan orang muslim. Oh, sakalinya ujar Abbas, Guru Ahmad sakalinya kada dari sini menyembelihakan. Lah, li'anna aslahuma haramun. Kenapa? Karena asal kambing itu ngapa? Haram, kan haram. Halal setelah disembelih. Nah, itu. Cuman nang menyembelihnya kada tahu. Wa syakakna fi dzabihatil mubihah, dan kita ragu-ragu dalam siapa menyembelih nang membolehkan, dapat menghalalkan kalau dimakan. Kada tahu kita, Majusi atau orang muslim. Nah, falau kanal galibu fihal muslimin, seandainya kebiasaan golib nih, nang menyembelihnya tuh orang muslim, jazal aklu, boleh dimakan bayai. Nah, di situ adat pulang, nah itu adat muhakamah. Karena kada bertentangan syariat di situ. Kebiasaan menyembelih orang muslim di situ. Sudah, amalan bil ghalib al mufid lil duhur. Karena mengamalkan dengan kebiasaan yang memberi faidah nang kebanyakan. Nah, jadi kebanyakan orang kan nyembelih muslim. Ya sudah muslim. Bes. Satu sudah ragu-ragunya itu tergantung itih asalnya. Nang kita raguakan ni ngapa asalnya matai. Nah, jadi syakkun tara ala aslin, nang asalnya muharramin. Kambing kan asalnya kambing apa? Haram lah. Nah, walaupun setelah ini haram jua, walaupun disembelih orang muslim haram jua betul. Kambing antum disembelih ridho kan pada haram tuh hukumnya. Kambing antung. Ini asalnya. Yang kedua, as'ala wa syakkun, wa ma ay syakkun. Nang kedua ragu-ragu ala aslin mubahin yatra. Ay syakkun yatrau ala aslin, nang asalnya tu mubah. Ragu-ragu terhadap sesuatu nang sesuatu itu mubah. Nah, kaya apa hukum? Kama law wujida ma'an, sebagaimana apabila ditemukan air, mutaghayyiran, airnya itu berubah. Wahtamala taghayyuruhu bin najasah, tapi itu mengandung ihtimal perubahan air itu disebabkan najis, au bitulil muksi, atau lantaran kelamaan tergenang. Kalawasan tagana, berubah jua banyu itu, Mat ai. Nah, atau gara-gara najis kah? Ini ragu-ragu. Nang kita ragukan kasusnya apa? Air. Asal air itu mubah. Kaya apa hukumnya? Yajuzu tatahhur bihi amalan bi asli taharah. Karena asalnya mubah, ya, yang ambil asal. Nah. Wala yughayyiru syakku hukmu, wala yughayyiru syakku hukmahu, dan kada merubah akan oleh keragu-raguan itu terhadap hukum itu air tadi. Nah, dua sudah paham. Ini nyaman gini. Pandang nang subjeknya itu ngapa nang kita raguakan tuh, asalnya itu haram kah, mubah kah? Kalau haram, berarti al aslu fil asya at-tahrim. Nah, illa ma yadullu ala ibahah. Nah, yaitu kecuali kita yakini ada datang keyakinan nang mengatakan menyembelihnya itu adalah muslim. Nah, datang aja si Abbas mencek nih, menganalisa, ijtihad dulu, muslim apa kada ini ya? Oh, soalnya tinggal surban Ahmad. Ah, ini muslim aja. Analisa ikam tuh yakin dengan Ahmad tuh ya. Nang ketiga, wa ma ai syakkun, ragu-ragu, yakunu aslahu la yadri, asluhu la yadri, nang parah tuh asalnya kada tahu hukumnya. Nah, ini kaya apa ini? Mislu muamalati man aksaru malihi haramun. Seperti kita bermuamalah dengan seseorang yang dominan harta seseorang itu kebanyakannya hartanya haram. Nah, fatajuzu muamalatuhu, boleh muamalah. Wala tuhramu, dan tidak diharamkan. Kenapa? Liimkanil halal wa adamit tahaqquqit tahrim, lakin yukrahu, opsional ini, pilihan. Lah. Jadi boleh muamalah dengan orang nang kebanyakan hartanya itu gawiannya haram. Umpama ini gawiannya becucuntan bisa, bejual jinit bisa, begawi betukang bisa. Halal nih betukang. Behuma bisa, behuma atau betukang. Cuman kebanyakan banyak masuk nang haram, behuma masih beda 3 bulan haduh ai. Sisanya bejual jinit ai laginya. Nah, kaya apa kita ini betutukar lawan kita? Kan asal hartanya kada tahu nang ditukarakan ini ngapa? Dari hasil behuma kah atau hasil bejual jinit? Jinit tahu lah ikam jinit? Tahu kah jinit? Hah? Jin, jinit, obat mabuk. Nah, itu. Lah, kan kita kada tahu nang ditukarakan ini ngapa duitnya ini, halal, haram. Kalaunya halal, ya sudah, kada diragukan lagi, jelas halal. Nah, kalaunya haram, kalaunya haram, ya sudah haram, Mat ai. Nah, ini kada tahu. Nah, kaya apa itu? Boleh muamalah, tapi makruh. Kenapa boleh? Kenapa boleh? Dikarenakan kita kada tahu itu hartanya haram dan kawa diimkankan, diihtimalkan harta itu halal. Ini pendapat Imam Ghazali. Lah, boleh di sini. Tapi makruh. Kenapa makruh? Karena kada aman harta urang itu bujur-bujur dipastikan yakin 100% halal karena memandang gawiannya ada nang haram. Nah, jadi jauhi. Itu aja, dijauhi. Ya. Jadi ada orang bejualan betukar. Jualan minuman-minuman, jual buntut iya jua, Mat ai. Kan? Ih, umpat Smart Wallet iya jua. Di sebelahnya ada. Ah, nukar ke sini gin. Nah, sebelahnya nih. Kalau Ayah Buzairi itu sidin mengaji betutukar tuh diitihi sidin kawitannya nang menuntut ilmu. Nah, itu Ayah Buzairi, Mat ai. Ya lah, di samping di sidin sunnah, nah, lepas dari makruh, nang kedua pulangan membantui apa kada baangsulan ayah tuh, nah, bawa haja sidin ke sana ikam sidin. Nah. Dan kawa kita mencontoh itulah. Melihat ulama-ulama nang pemurah itu uma nyaman-nyamannya dipandang lah. Satergiur jua, Mat ai. Wala tuhramu, dan tidak diharam. Mana tadi? Habis lah, habis, habis, habis. Al-faidah. Qala Al-Ghazali, yuhram. Oh, Imam Ghazali mengharamkan, maaf lah, salah. Imam Ghazali nang mengharamkan muamalah dengan orang nang banyak hartanya itu dominan lebih banyak haram. Nah, haram Imam Ghazali. Nah, tapi wa dha'afa, dan mendaifkan. Qala Nawawi. Siapa dha'afa nih? Imam Ghazali. Wa dhu'ifa lah. dan dilemahkan, didaifkan pendapat Imam Ghazali itu. Kenapa? Karena keluar daripada standar kaidah fikih. Nah, itu usul, kalau dari usul. Itu pang lah. Tapi kalau tasawuf kan jangan coba-coba Imam Ghazali ini, jangan coba-coba suhunya. Qala Nawawi, datang suhunya. Napa jar suhu nih? Wa syakkul ladzi huwa taraddud baina syai'ain ala sawa. Makna syak itu yaitu ragu-ragu di antara dua sesuatu ala sawa, atas bersamaan. Berarti gini ai, apabila lebih jelas 75% mengarah harta nang dibelanjakan orang lawan kita tuh hartanya haram, haram. Nah, kaya itu. Jadi maksud syak di sini yaitu nang kada tahu kita nih, asa halal asa bujur, 50-50, 50-50. Nah, itu. Nah, wa zanna, kalau makna zan itu at-taraddud ma'ar rujhan ahadu tarafain, yaitu ragu-ragu di antara dua sesuatu tapi ada yang kita menangkan. Tapi di sini kalau masalah kaidah nang al-yaqin la yuzalu bisyak atau la yazul bisyak, nah maksud di situlah bimakna fardin, ai huma fi hukmin wahidin, pada hukum nang satu. Jadi keyakinan tidak bisa hilang lantaran sebab keragu-raguan. Ragu nang macam apa? Ragu nang sama atau nang 75%, selama jangan sampai kepada derajat ya yakin. Makanya kan kaidah di lain itu kan ada al yakin la yazul illa bil yakini mislih. Kecuali yakin kaya itu jua keyakinannya. Nah, kitab apa semalam lah dibaca? Ingat lagi. Usul fikih jua. Nah, ya kala fi kutubil fiqhi bi ghairi juhdin. Ka'annahu arada bi Zarkasi fa innahu i'tarada an-Nawawi bi qawlihim fil hajji yajibu rukubul bahri in ghulibatis salamah wa in syakka fala. Wa ujiba bi annahu arada bi i'tibaril ghalib. Memang kaidah itu selalu memandang nang ghalib lah. Habis. Fi kutubil fiqhi bi ghairi juhdin, tanpa diingkai, ai mujahadatin. Wa ka'annahu arrada bi Zarkasi, seolah-olah Nawawi itu mengiktirad Zarkasi. Fa innahu i'tarada Nawawi bi qaulihim, karena Zarkasi itu menentang akan Nawawi dengan ucapan mereka fil haji, pada masalah haji itu. Ngapang? Yajibu rukubul bahri, orang bahaji itu wajib inya melewati lautan. Kan kaya ini. Nah, perkataan fuqaha itu kan kaya ini hukumnya jar bahari itulah. Haji itu hukumnya wajib, tapi ada nang berpendapat apabila melewati lautan jauh nih, kada wajib lagi, bahari kan ada pesawat, kapal. Nah, wah ini pesawat sama aja jua. Apabila melewati lautan kada wajib jar. Nah, jadi di sini lah, jadi di sini nang kewajiban haji itu ada nang madangan kada wajib apabila dikhawatirkan, kada pasti jua tenggelam, ragu-ragu tenggelam. Kisahnya aku nih tenggelam namun bakapal atau bapasawat gugur, gugur. Nah, kaya apa itu kasusnya? In ghulibatis salamah, tetap wajib bahaji itu apabila dimenangkan kuat keselamatan. Kan? Wa in syakka, nah amunnya ragu-ragu, salamat kada, salamat kada, salamat kada, salamat kada, salamat kada, fala yajibul haj, kada wajib bahaji. Kaya bapesawat, ikam handak naik sudah pesawat nih, sudah satu sampai tahun ini ja berangkat geni, berangkat naik pesawat gini, harau lantainya itu berugusan, betambal papan ha pulang, uma, tebal kayu. Aku jua ni kada yakin, aku jua ini nih ragu-ragu selamat kada pesawat, beundur ikam, mati kada meninggalkan dosa besar. Nah, kada meninggalkan kewajiban haji, kada dosa besar, kada apa-apa. Wes, wa ujiba bi annahu arada bi i'tibaril ghalib. Nah, dijawab itu bahwa kaidah itu dengan memandang ghalib. Nah, kebiasaannya nih, bas kapal tu asa salamat-salamat haja, wajib. Bapesawat tarbang asa salamat-salamat haja, wajib. Kebiasaannya apa, Mat? Nah, salamatan aja lah. Jarang orang haji ini kan pernah kecelakaan ya lah. Jarang. Nah, jarang. Itulah kuasa Allah Ta'ala lah. Kuasa Allah Ta'ala juga ikam orang gugur-gugur pesawat, uma ai, ranai orang bahaji lah. Faidatun furriqa baina dhann wa ghalabati dhann bi anna tsani kasratuhu wal awwal aslah. Nah, dibedakan antara zan dan galabah zan, kuat sangka. Sangka dan kuat sangka. Sangka itu 75%. Kalau kuat sangka, kasratuhu, kebanyakan sangka lebih dari 75, bisa 80 atau 90. Nah, tapi kada sampai kepada 100. Kalau 100 itu yakin. 90 nah. Wal awal aslah. Nah, nang awal nang zannya itu adalah aslahu, asluhu, asalnya itu galabatu, asalnya itulah. Jadi zan dulu, asalnya itu zan, kemudian semakin kuat, semakin kuat, hanyar galabatu zanni, galabatu zanni. Nah, jadi cukup berangkat haji itu asal galabatu zan, kada perlu yakin salamat kan kaya ini. Kan pendapat bahari itu ada mengatakan bahaji itu kada wajib, ya kalo? Kada wajib karena inya bakapal, bisa tinggalam kena gelombang. Apalagi bapasawat wahini. Ya kalo, musti ada angin tutus, angin puting beliung, tornado, ikam gugur. Nah, ini kan kada yakin kita selamat. Kan syarat haji itu salamat. Nah, syarat haji itu salamat wajibnya. Kita kada yakin salamat. Kada yakin salamat. Kalau diterapkan kaidah nang kaya tadi, nang kaya tadi, berarti kada wajib berataan dah. Nah, tapi ujar Imam Nawawi, dijawab sidin itu dikahandak itu i'tibar galib, maksudnya kebiasaan orang tuh salamat apa kada. Apabila salamat, kebanyakannya salamat 90% atau 80%, ya sudah, wajib tetap haji. Nah, walaupun sesekali ada aja nang gugur pesawat itu, kalau kayak takait kaliangan kah, ya lah. Nah, cengkiriknya tuh, bahari bacengkirik kaya kipas nih nah. Takait burung aja gugur pesawatnya. Kalau ini jet sudah lah. Nah, jet sudah. Tetap wajib haji lah. Nah. Kemudian lihadzihil qaidah wal aslu qad yu'tabar inda anhu bil istishabi fi ma yahdur, wallahu a'lam bishawab. Nah, itu pahamilah makna syak itu tiga. Nah, nang pengajian wahini ada keraguan terhadap asalnya, nang asalnya itu jelas-jelas haram, maka itu keluarnya kena haram jua, kecuali datang dalil nang menyatakan halal. Nang kedua, keraguan terhadap perkara nang halal, ya lah, halal, maka itu dijelaskan halal sudah, al aslu al ibahah. Nang ketiga pulang, asalnya itu kada tahu halal apa haram. Nah, itu pendapat ulama beda pendapat, ya lah. Tapi boleh, kecuali boleh, kecuali Imam Ghazali nang memadahakan itu haram. Bismillah, wallahu a'lam bishawab. Fatihah.